Are se kocak sungai kampung are teretan, Pak tengok air mancur aja. Yuk kita pindah air mancur aja. Oh, air mancur, air terjun. Maksud kok air terjun, tuh air terjun tuh. Ya. Orang bisa mandi tina dari air terjun tuh. Are yang mau air terjun perkampungan gitu area teretan. Oke.